Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 15 tarík Jun 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagiye Mongdu Busdongot kessú Rohingya ókkol asé dé hítararore ekkán noóile ekkán bahana loiyaré kessú manúic asé dé hítararé zulum goríbolla rasta banai raké, torika banai raké. Ehón Busdongor elakar mazé yar age yó kessú Rohingya ókkol asé dé hítara nomaz foré dé mosjid ziín asé híinor mazé 24 gonta ekkán noóile ekkán bahana loiyaré karfi laga. Ehón arekbar foila mosjid bon gorí felail, ar motto asé dé maincé Mog bagir zimmadar ókkolore hoói baade kúli dil. Ehón kúli di baade zunor lotiyaré mosjidor mazé maik asé dé, maikor mazé azan dito. Mogor ehón pabonti lagai diyé, bon gorí diyé, bahana diyé dé aró maikor awaz íba ítarattú jaáñsor felinor awazor dóilla lage, aró oinno oinno cisor awazor dóilla lage. Yíanolla bóliyaré honikké mosjidor mazé maik estemal goródde óile ítararé kanuni karwai goríbou, ar dhoilla dhoilla zulum goríbou, héen hoói dóñk diyaré karfi lagai diyé dé yíano MDN or report zana giyé. Ar dahóttu ziín Mog ókkol asé Mapparar mazé, Fúngri Kiyangor mazé 24 gonta bodda bodda awaz loi fúi gorér, ar dhoilla bodhoilla Mogor dórmo ókkol gorér, iínolla bóliyaré honó mosala noó. Sirif Rohingya ókkol maikor mazé azan dedde híanolla bóliyaré hítarattú dhoilla bodhoilla bahana loi Rohingya ókkolore target gorí zulum goríbolla, hás gorí Rohingya ókkolore koumi goríbolla bóliyaré yían ekkán bahana loi sirif 5 minit, 2 minit, 3 minit azanor uore foijjonto bordac gorí nofaredde héndilla yó elakar maincór report zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, beci bodda afsus loiyaré Rohingya koumor bútore honó aiya zuk maiya zuk aigiyé goinné endilla hálot yar age duniyarore honó koumor sáñte ar honó koume goijjé dé héndilla histori nái, tarik nái. Mogor Rohingya koumor bútore ehón hás gorí Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé ór kessú bedórmo zalem koumi gobdar ókkol, dalal ókkol, tabbe ókkol asé dé híine. Ehón ítara no dórmo estemal gorér, na insaniyot estemal gorér, ítara estemal gorédde sirif jaheliyot, zalemiyot. Goto 4 tarík Junor mazé muhajirin Rohingya kemottu uggúa masum bacca e ginnaibar zalem ókkole ginnaib goríyaré nigil goi, zibár nam Muhammad Ilhan, Camp 9, Block 8 ottu. Íbaré nide baade ginnaibar ókkole maa baforé hóbor diyé thiañ dibolla, zendilla hámica Rohingya ókkolore goré héndilla. Maa baf kucíc gorí foranoré bañttu bañdí, zeduggún háñda forér, zeduggún kucíc gora forér, beggún gorí baade takriban 3,80,000 thiañ foijjonto thiañ dola gorí e zalem bedórmo dhahañit ókkole loiyé. Thiañ di baade yó aijja dibou, hailla dibou, en gottí gottí takriban goto hailla 14 taríkor din e masum bacca híbar lacoré maa bafe faiyé. E tunor mazé e cúnar sándor dóilla masum bacca híbar maa bafottú, aijja faijja egana gucthíttu, Rohingya koumottú hondilla laibó de yían sirif 1 sekend báfi sailé buzonot aibó. E zalem bedórmo iíne endilla gorí keéngorí failló héen hoói. Subahánallah, Rohingya koumor tokdirot nosíbor mazé endilla hodún duk, perecani, ocánti asé ziín duniyar mazé oinno koumolla bóliyaré nái. Sirif Rohingyar sáñte endilla duk, endilla perecani iín hálot 24 gonta táke dé. Yían ekkán Allaró bodda imtihán, sáza. Ar héndilla ham híin goré dé nizor koumor bútore zetará hók loibolla hoóiyaré, hók loi dibolla hoóiyaré, murar bútore hátiyar dóijje hoói, ar dhoilla bodhoilla bahana loi party gorí, group goríyaré, Rohingya koumor hókolla hátiyar dóijje hoói, Rohingya koumor azadilla lodhór bóli hoóiyaré, duniyar muúntu, Rohingya koumor muúntu e bahana iín loiyaré aijja eto bosór foijjonto endilla zulum tokolif dite dite lasot aiyaré Rohingya koum 2017 mazé hijrot gorí Bangladecót aiccé nizor forannán basaibólla hoói. Híyan mazé aiyaré zetorilla zulum asé, zetorilla kotol asé, zetorilla hálot nomuna ókkol asé, eén ekkán nái ziyán Rohingya koumor Bangladecór muhajire Rohingya kemor mazé no goré, no hoó, no dahá, héndilla honó cis baki nái. Beggúlun goijjá dikká hoiyá óigiyé goi. Yar baade yó Muhammod Elhan Masum Baccá íbare e ze zalem dhahaite cóhid gorí felaiyé, Allaye íbare fura koumor nijator usila banouk. Íba toó masum baccá, duniyar mazé honó hátá kusur nái. Ar ziín maa bafor sáñte zulum goijjé, edduggún thiañ loi baade yó nizor kúnor thukura masum baccá íbar sáñte ki goijjé, duniyar mazé bout din kafer mokbar maiyine foijjonto no goré, goillé yó apna zagat, mogor yián apna zagat. Ar ehón híinor zoriya muhajirin Rohingya kemot asé de tamam Rohingya bái boinain ókkolottu dhor hóuf foida óigiyé goi, ar híbar zonazar mazé biranar dóilla hálot foida óigiyé goi Rohingya koumor. Mogor ói faribó de hál kessú nái endilla hálot. Yar baade arekkán zoruri hóbor. Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé 2024 lóti ehón foijjonto 1,52,000 foijjonto Rohingya ókkol nuwa gorí Bangladecor mazé Arkanottú aiccé, ze Arkanor Mondu Bustangor mazé e zalem Nazi Mog bage fottí segene segene Rohingya ókkolore kotol gorér, zulum gorér, iín beggúnor hísab aijja UNHCR or torfóttu elan goijjé de híyan MDN or report zana giyé. Yar baade yó sirif Me macor mazé 2,260 zon foijjonto Rohingya ókkol Bangladecot aiccé de asé, ziín ehóno lagatar fottí mace mace boçát asé, aát asé. Hás gorí UNHCR or aijjar lis tarik mutabek 1990 lóti 2017 fanor bútore takriban 1,45,382 zon foijjonto Bangladecor mazé refuji ókkol aiccíl, ziín Rohingya ókkol. 2017 baade 9,737 zon foijjonto furan register refuji buli hoiyaré Bangladecot aiccíl, ziín 1990r. Yar baade 2017t ekkuare ek sáñte aiccé de híin loi foijjonto 1 miliyonor uore óigiyé goi, yar age aiccé de híin loi. Yar baade ehón din 2024 baade aiyér híin loi foijjonto 1 miliyonor uore takriban 13 lak foijjonto foóñsi zargói. Ar UNHCR or lis mutabek ehón foijjonto takriban 78 parsent foijjonto muhajirin Rohingya kemor mazé maiyafuain ar 12 parsent mazur biyaraimma gura fuain, yar baade bakigín hoicca manúic de. Takriban cótor mazé 10 parsent anik hoicca behétor saf sutura gom asé de héndilla jouwan morot fuain ar beçain asé de, bakigín beggúlun ekkán noóile ekkán biyaram, komzuri ar dhoilla bodhoilla perecani asé de héndilla manúic de, yiáno UNHCR or torfóttu elan goijjé. Ar ehón foijjonto ze manúic hás gorí Arkanottú aiyér manúic iínor sáñte fottí segene segene e zalem Nazi Mog bagiye kotol gorér, zulum gorér ar duñrai der, iínolla buli aá foredde híyano UNHCR or boyannamat hoiyé de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé fottí thaime thaime fottí dinna mehénnot gorédde Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé siyasi, samaji, koumi hár part mazé zaiyaré ham gorér, mehénnot gorér, kucíc gorér UCR, United Council of Rohingya. Kucíc, mehénnot, niyot fottí part mazé ehón ehón hás gorí dec duniyar mazé óti ar Bangladecor gormentor matahate Rohingya koumolla ar UN ar héndilla fottí part mazé zaiyaré honnot ki gorá forer, hondilla gorí gorá forer, iínoré buzí buzí mehénnot ókkol lagatar gorát roiyé. Aijja 15 tarikor dino zeduggún muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingya koumor sorbora mosjidor imam ókkol ar ustad ókkol aró bicí dhoilla murobbi ókkol beggúlunore dhakiyaré keéngorí añára nizor decor mazé nizor hók loiyaré zai faijjum ar eçé zetodin táa forer etodin añára ittehador sáñte, amanor sáñte, cántir sáñte keéngorí tái faijjum, iínor uore háyal ókkolore, diyan ókkolore, ar keéngoillé hefazotor sáñte tái faribó de iínoré zon zone zahér goijjé mocuwarar sáñte keéngoríyaré Rohingya koumor mustakbeloré uggúa koumor behétor monsuba hísafe banai faribó, behétor goríyaré Rohingya koumolla, Rohingya koumor bútore keéngorí aman, cánti, ittifak, ittehad óibo, iínor uore salla mocuwara goijjé de yiáno MDN or report zana giyé. Rohingya koumor tarikor mazé foóila bar ekkán koumi ham muúntu aiccé. Yián Rohingya koume dilor bútottu zon zone buzílo, buzí baade goró. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.